Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Tini khe chung krungha zaga wo thanai. Bukti zaga thanai nang no sakhnari ano. Bo zaga ni mung sakhnari ano. Bo khe Korbuk area. Khe chung taoh wo keha samung bai thannglai mi. Ma nouh bakchangma khe achouh tho thanng khe ba bahcha yang tong ha na ongba, hing khe chung taoh wo ration riyamo zaga souhphai ha. I ration card update khe ni thannglai mi, hing khe jang to aini mung bai ni bura khe bandu pho tong ou, hing khe chung aro ni samung pai phailai ha, hing khe taoh wo khe bo khe Korbuk ni keha restaurant, new restaurant khulamo hing sa ou, hing khe misti chá chá ni thanng mi nai di, gulab jamun banomo, khe bandu khe restaurant wo achouh tong ou, ma chálaimo chá no nai tong ou, ba tinang ni nai tong ou, ma tinangmo chá hing ye, hing khe Korbuk wo phai khe ro restaurant no chá phai di, Korbuk ni restaurant no kari tui mi se. Hing khe nai di, naithaoma khe, kchangma khe, stam te ou, kolulu no dukan le, restaurant le, kolulu no. Khe baire wo to satung tong bai sunglass rao ma kai ou, hing khe nai gadi, nang brekhe ma tola. Bandu khe ma tala nai pho, bo chicken de ba no ma. Lemon chicken dang ha, popcorn chicken la nai. Korbuk ni restaurant pho, sa to nai dang ma. Lapai khe sai ni. Ramo, satung tong ramo sa nai, tong, ma samung nai, malai khe bo berai ya. Taoh wo khe chung bag khelai ha, nouh wo uchih ha, hing khe bo khe chini para, chung pai tui ou mokonda rao, hing khe bo khe to mupho di khe chá mano, khe bo khe chini para ni se, bo view khe, khe chung taoh wo chini nouh wo souhphai tui tui ha, chini lampra wo, ro ni souh khe boisi tau tui khonglai nai chung taoh chini group rao bai nailai tong di. Hing khe tini khe thoiya bahchalaimo ni jepho boisi tau tui khonglai nai chini para ni dol rao bai. Msalaimo rao nailai di, aini bura pho msanai, aini husband pho dance khe nai chung bai. ya. Oi, nung pang khe suma de. Ready? Bo sadi no tini saprak mai na. ni vlog le nang brekhe ong hala, bosi tautui khomo msalaimo rao, bo khe to khe chung chrai pho berai ye muiya khumo, jaha thai rao bai chichri khomo rao, tui tong phuh rao khe skang bo rao khochamo chini para ni kheto rao phnuh ja mi nang no. Bo pukhri nuhmo khe chung chrai phuh wo pukhri yo tui kulaimo. Bo pukhri khe taoh wo khe raing thanng mi ekdom watoi bu phai ya kho. Khe bo pukhri jang soi, jang se yo, jang soi ha ni chung jang du, jang du khe thanng wo phai yo khe ksao ksao ye tui kulai ou chung bra baro bai. Abo pukhri se khe para phaimo ba nuh msang ha.